M Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ni sa dina sara na daru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, nomuni tukadra ni veiqaravi sa mudigitaki, ni sa bula vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani, kau ni dau voli mai na bogi vinaka nikua. Ia au kalougata ni kena dau talanoataki vei keda na italanoa ni nodaru sere vou ena veibogi kece sara mai na Moniti kei na Vakaraubuka. E nikua sa bogi tu ni Tusiti, dau toka na nodaru sere vou sa vakarautaki toka vei kedaru, ka me na talanoataki vei keda ena bogi vinaka nikua. Ena vakavinavinaka levu vei Paradise Beverages ena nona veivotaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qoka, na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena vakabula vei kemuni kece sara na wekada kau ni sema toka mai, sarasara tiko mai ena Facebook page ni Viti FM. Ena veivanua kece sara ni sema toka mai kina, sarasara toka mai kina. Vakabula tiko vei kemuni kece tale ga na wekada kau ni dua vata voli tiko mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vei tamai Mere mai, drau bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece tale ga na luve i Viti kau ni dau vata voli qori mai vanua tani. Ena yasa ni vuravura cava ni dau vakalesu voli mai kina. Marama Tovata, Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Na vakabula sara vei iratou tale ga na wekada. Ratou a sema toka mai ena bogi vinaka nikua mai na yasayasa vaka-Ra vei kemuni kece sara na dau vata voli mai kina mai na Vualiku. Dou bula vinaka mai na Vualiku, bula re, bula sia. Vata tale kina mai na Yatu Lau, kida vei kemuni kece tale tiko ga mai na Colo, dou bula maleka vei Ena Rosa, bula vinaka tau. Vakabula tiko yani vei kina BYSS School compound ga qoka, ratou a sema toka mai kina. Qoka na Beqa Yanuca Secondary School, sa dina. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Ena Rosa, kei marama tau kei ratou kece sara na nomu ilalawa. SD, bula vinaka, cola vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua vei iratou kece sara na lala dau dau vata voli mai. Tamai Osea, bula re, qo ga mai Wainunu, mai Bua. Bula vinaka Peti Namua, ni bula vinaka Wex. Vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai ena bogi vinaka nikua. Tamai Sita Lewa Kere, drau bula vinaka, sema tu yani qoka mai Queensland. Sere ka tarava me qai voti ga vei iratou na timi ni Saint Gabriel mai Nakavika. Vakavakarau tu ga na qito ena Murray Sevens ena macawa qoka. FJ Apisai, bula sia. Sere ka tarava qori me qai voti ga vei iratou na boys ni Bure Delai na Tabua. O Siwa Toni, o Sani, o Biso, John, o Eso Laba. Bula vinaka VP Junior. Kei ratou sara na nomu ilalawa, cola vinaka. Na vakabula tiko yani vei iratou tale ga na dau vata voli mai na loma ni koro vakaturaga mai na Vunikabi mai Namosi, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece na sema toka mai na bogi vinaka nikua mai vanua tani. Vata tale kina na loma ni tolili vei kemuni kece sara na draiva kau ni veivakaleleci tiko ena bogi vinaka nikua. Ena sini toro kedaru tale vakabalavu na nodaru sere vou. Nanuma ka ga mo na cakava kevaka o vinakata me dua na nomu iloloma mai vei Bounty Premium Rum. Taste the Spirit of Fiji, na ka ga mo cakava na live video sara ga ni sarava tiko qoka. Heart, like, share ga na kena levu na kena vinaka. Ka vata tale kina na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Me rawa ni na memu kina e dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum. Ka na soli tiko ena bogi ni Lotulevu, e. Kaci ga Sherry, bula vinaka. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. E ratou lagata na matasere qoka na The West Fiji. Vakabauta ni vuqa vei keda, sega ni vuqa vei keda na matasere qoka na The West Fiji. Liutaka tiko na turaga ko Sulia, Sulia Lakeba. Vuqa sara na nona veimatasere ka sa kuruseta na noda vanua ka dau vakatagitaki vakalevu ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua na yaca ni sere na Kelera Lutu. Kelera Lutu qoka na yaca ni dua na marama, e? Talanoataki tiko na kena italanoa ena sere qoka. Ena sere qoka na sere kei Kelera Lutu, koya e lagata o Sulia, Sulia Lakeba ena The West Fiji. E katoni ena vola ni katokatoni ga na Baka Production Fiji. E katona ga na turaga ko Sulia, Sulia Lakeba. Ka veitaba tiko kina na turaga ko Seru Tuitoga. E katoni na kena iyaloyalo, na iyaloyalo ni sere vou qoka na tala ni sere kei Kelera Lutu, e katoni mai Vatia, loma ni koro Vatia, mai na loma ni yasana o Ba, e. Na vakavinavinaka levu vei kemuni kece sara na veiwekani mai na loma ni koro Vatia, na tikotiko Vatia, loma ni yasana o Ba, ena vuku ni kena soli vakararawa na gauna vei iratou na matailalai The West Fiji, ena vuku ni kena lai katoni na iyaloyalo ni tala ni sere qoka. Tala ni sere qoka Kelera Lutu, qoka na italanoa sara ga ni kena vakananumi na marama qoka Kelera Lutu vei iratou na nona lewe ni vuvale, ratou kerea tu me buli e dua na kena sere, mai vakavinavinaka me se idole wale ga ni veika kece sara e vakarautaka tu na marama qoka Kelera Lutu ena gauna se bula voli kina. Buli wale tu ga na sere qo mai vakananumi tu ga ni nona bula ena gauna se bula tiko kina. Me ratou na dau rogoca ratou na nona vuvale ena veigauna kece sara, ka me ratou dau vakananuma kina na nona bula na marama qoka o Keleri Lutu, na bula ni nona veisusu ki vei iratou na nona vuvale, ka vakauasivi na nona vosota na dredre, na veika kece sara saqataka voli me rawa kina na nona bula ni vuvale. Mai kani rawa, ratou rarawa sara vakalevu na vuvale ena vuku ni kena mai kacivi na nona bula na marama oqo Keleri Lutu, ka ratou mani kerea me buli wale ga e dua na kena sere me ivakananumi tu kina ni nona bula yaga, bula cecere ka ratou mai solia kina nodratou vuvale na marama qoka o Keleri Lutu. Daumaka me daru na sarava sara ga na italanoa ni sere vou qoka ena bogi vinaka nikua. Nanuma kevaka o ni taleitaka na live video ni talanoa ni sere qoka, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka, vata tale kina taro. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka, mo rawa ni na kalougata kina ena dua ni loloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu sara ga qoka. Daru na sarava sara mada yani. Ko me vavu na bula ni tu vuvale. E tubu cake mai kina isolisoli na vukuna. Nona qaravi tavi na liga dua, ko sara ga na vanua. Sega ni soro vakarawarawa. Veiqaravi e mai liga duatani. Luvemu makubumu ra kila vinaka. Vinaka vakalevu na vosota kei na yalo vinaka. Viritariki Buli Karalainivu, Jone Leko Timoci Batigone, Suliasi Kuruloa Nasimeci Rai, Rusila Vere Naitini, Voni Bacaivalu Jone Leko Juni, Waiseso Leira Tonu Gone Susu. Kemu ivola bula sa ivakananumi ni nomu veisusu. Sa bolei tinaqu, na tinai keitou. Keitou druka wale vakavosa, veisusu ko curuma mai. Sobu tu na vakacegu mai lagi. Me salavuri iko na tinai keitou lomani. Na vakavinavinaka levu sa vuyawa yani vei kemuni na veiwekani. Koro vakaturaga ko Navave Tavulomo, Bau na Lotu kei Waimilika. Nakavika kei na vuvale mai Niusiladi, kena mai qaravi rawa na itavi. Me sobuti kemuni na loloma rita wayalani. Sa bolei tinaqu, na tinai keitou. Keitou druka wale vakavosa, veisusu ko curuma mai. Sobu tu na vakacegu mai lagi. Me salavuri iko na tinai keitou lomani. Sobu tu na vakacegu mai lagi. Me salavuri iko na tinai keitou lomani. Sobu tu na vakacegu mai lagi. Hello. Hello? Hey, who's this? Viti FM. Totoka vata na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei Suliasi Lakeba na matasere Cowes Fiji. Talanoa ni sere kei Kelera Lutu, au nuitaka o ni taleitaka sara vakalevu na italanoa ni nodaru sere vou. Nanuma na vuku ni dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ka na soli tiko na bogi ni Lotulevu, na ka ga mo cakava na live video sara ga qoka. Heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka, vata tale kina taro. O tiko na biu tale tiko na taro. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Me rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi ni Lotulevu qoka. A vakabauta ni Pete Ro, a vagalaka, drau bula vinaka. Bauta ni Pete, o Tujo, tamai Leps, mai Wainivokai. Hazel Gaunavou, ni bula vinaka saka. A bauta ni vei Silia Mere, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Cilia Mere mai Naveria Heights, ga qo mai Savusavu. Tamai Vita, bula vinaka mai New South Wales, Australia. Sere qori me qai votega vei iratou na sema toka mai kina ena bogi vinaka nikua vei tinai Vita. Ratou lakolako sobu tiko e Nausori. Petero Vagalaka, sere ga qori qai votega vei Tujo, Temai Levani kei Pete, mai Kalekana, Wainivokai, dou bula vinaka. Mika, bula vinaka tau mai Tabi, Labasa kei Top Line. Vei Kuru Laisiasa, bula vinaka. Aliki Kaiko, sere ga qori me qai nanumi ga tu ga kina. O keitou ga na boys ni Tui Di Tatara mai Southland ni Niusiladi, o Mosese, o Amini, o Sivo, o Drix, qo ga o Lix. Na sara vale na sema toka mai. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Na sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ni qai namaka tale mai ena bogi tale ni mataka. Ena